Al final de la Segunda Guerra Mundial, Aan het eind van de Tweede Wereldoorlog, Hitler, después de haber conquistado gran parte de Europa, dat hij een groot deel van Europa heeft veroverd, quiso tomar a Inglaterra. hij wou Engeland in bezit nemen. Y amenazó al presidente en Hij bedreigde ese de president entonces de Inglaterra Vanaf toen Engeland a rendirse. gaf zich over. Hitler le amenazó de que destruiría, iba a bombardear a toda Inglaterra. Hitler bedreigde hem dat hij heel Engeland zou bombarderen. Todo el pueblo de Inglaterra Het hele volk- atemorizado porque había visto lo que Hitler era capaz de hacer. Het hele volk van Engeland was bang omdat ze hebben gezien wat Hitler in staat Ya was casi te doen. toda Europa estaba en sus manos. Bijna heel Europa was in zijn handen. Y gracias al liderazgo de un hombre, God dank voor de leiderschap van een man. todo el pueblo amedrentado, Het hele volk las amenazas, bang vanwege de bedreiging. habían escuchado lo que había sucedido en toda Europa, Ze hebben gehoord wat er gebeurd is in heel Europa. no sabían qué hacer. Ze wisten niet wat ze moesten doen. Así que Winston Churchill Dus toen Winston Churchill, habló a su pueblo hij sprak tot zijn volk. y dio un mensaje esperanzador. Hij gaf een boodschap die hoop gaf. Todavía hoy se recuerda a Winston Churchill por ese Tot nu toe wat Winston Churchill herinnerde dat discurso. woord. Y gracias a ese discurso, God dank dat toespraak. todo el pueblo de Inglaterra se inspiró. Het hele volk van Engeland wordt door geïnspireerd. Winston Churchill respondió a Hitler diciéndole: Winston Churchill antwoordde tot Hitler en hij zeide: pelearemos por el aire, we zullen door de Pelearemos lucht en el strijden. campo. We zullen op het land strijden. pelearemos con el agua, We zullen met op de por la water strijden. marina, pelearemos con toda nuestra artillería, We zullen met al onze Pelearemos. artillerie strijden. pelearemos, We zullen strijden, pero nunca maar we nos zullen nooit rendiremos. ons overgeven. Nunca nos We rendiremos. zullen ons nooit Den un codazo al overgeven. que está a su lado y dígale: nunca te rindas. Duw degene naast je, zeg, geef je nooit Sigue over. adelante. Ga door. Quema tus barcos. Verbrand je schepen. Sigue adelante. Ga naar voren. Nunca te rindas. Geef je nooit over. Todos los creyentes que queremos lograr algo en la vida, Alle gelovigen die iets willen tenemos bereiken que in hun leven, vencer toda oposición que se levante we contra moeten alle nosotros. tegenstand overwinnen die tegen ons opstaat. Como dicen los holandeses, Zoals de Nederlanders zeggen. el no ya lo tienes. Het nee heb ik al. Lo puedes conseguir, el sí. Het ja kan ik krijgen. Nunca te des por vencido. Laat je nooit overwinnen. Sigue adelante. Blijf doorgaan. Persiste. Je zal Todo overwinnen. aquel que crea que puede lograr algo fácil en la vida está equivocado. Iedereen die denkt dat ze iets makkelijk in het leven zou kunnen bereiken, Todo die heeft zich aquel que vergist. crea que logrará las cosas sin oposición está equivocado. Iedereen die de dingen kan bereiken zonder tegenstand, die heeft Solo zich los que vergist. persisten, Ieder die volhardt, solo los que permanecen, uit degene die blijft, solo los que queman sus barcos, uit degene die hun schepen solo verbrandt, los que entienden que no hay vuelta atrás. iedereen die begrijpt dat er geen weg terug is. Usted no podrá lograr nunca nada en la vida sin que le cueste sudor, esfuerzo, compromiso y dedicación. Je zal nooit iets in het leven kunnen bereiken zonder zweet, bloed, tranen voor Nada je. es fácil en la vida. Niets is makkelijk in het leven. Necesitamos armarnos de valor We moeten moed bij elkaar rapen. y enfrentar cualquier oposición que se presente En wat voor tegenstand ook het hoofd bieden, en zich el camino de voordoen nuestro propósito, op het weg naar onze de doel, nuestra misión, naar onze missie de toe, nuestro destino. naar onze toekomst toe. Quiero hablarte a tu espíritu. Ik wil tot je geest spreken vandaag. Quiero que entiendas que la vida no es para cobardes, Ik wil je uitleggen, het leven is niet voor ni laffe, tampoco es un juego. maar het is ook geen spel. Tienes una sola, Je hebt alleen maar één. no la desperdicies. Die mag je niet Pero missen. enfócate en alcanzar lo que Dios ha puesto en tus manos. Focus je om te bereiken wat God in je handen El heeft llamado gelegd. que Dios te ha entregado. De roeping die God in je handen heeft El gelegd. propósito para el que estás en esta tierra. Het doel waarvoor je hier op aarde bent. No lo pierdas de vista. Mis het niet uit je oog. No ceses. Geef niet op. No cedas. No te rindas. Geef Sigue niet als overwinnaar, adelante. maar ga door. Puedes darle un fuerte aplauso al Señor. Geef een stevig applaus aan de Heer. Quiero enseñarte algunos principios, algunos puntos importantes sobre la oposición. Ik zal een paar belangrijke punten vermelden over de tegenstand. Número 1. Nummer 1. Siempre habrá oposición. Er zal altijd tegenstand zijn. ¿Le parece conocido? Komt dat je bekend voor? Hermano, por muy buena, por muy bondadosa, Broeder, hoe goed, hoe
goed por muy geven, noble que sea, la misión o el sueño de tu vida, siempre vas a encontrar oposición. in de droom van je leven zal je altijd tegenstand vinden. No importa que la misión o el sueño de tu vida En maar uit de droom of de missie of de droom van je leven sea inspirada por Dios, geïnspireerd is door God. tenga como objetivo glorificar a Dios, Dat als doel heeft om God groot te procure maken. servir a los hombres, Die zorgt ervoor om de mensen te ayudar a dienen, los hombres, om de mensen te beneficiar helpen, a los om de hombres. mensen voordeel te leveren. Toda misión, por noble que sea, Alle missies, hoe goed ze ook mogen zijn, tendrá ze oposición. zullen altijd tegenstand hebben. Quiero decirte tres cosas acerca de la oposición. Er zijn 3 dingen te vertellen over tegenstand. Muchas veces vienen de las personas menos esperadas. Vaak komen van de mensen waarvan je het niet verwacht. Porque en este caso, Maar in dit geval, la Biblia dice, de Bijbel zegt, y le acechaban los escribas y los fariseos a fin de hallar de qué acusarle. en de schriftgeleerden die probeerden na te gaan of ze iets vinden om hem te kunnen beschuldigen. ¿Sabe usted Weten jullie? quiénes fueron los principales opositores del Señor Jesucristo? Weet je wie de grote tegenstanders waren van de Heer Jezus? Nada más y nada menos que los mismos religiosos. Niemand meer of minder dan dezelfde religieuze mensen. En este caso, In dit geval, estamos hablando de los escribas y los fariseos. we spreken over de fariseeën en de ¿Sabe usted schriftgeleerden. quiénes eran los escribas y los Weet je wie de fariseos? fariseeën en de schriftgeleerden waren? Fue el movimiento religioso Ze waren religieuze que se bewegingen levantó en el tiempo intertestamentario, die opstonden in de intertestamentaire tijd. conocido como la época del silencio. Bekend als de Un stiltetijd. periodo de aproximadamente 400 años, Een periode van ongeveer 400 jaar. ubicado específicamente entre el Antiguo y el Nuevo Testamento. Die zit, om het precies te zijn, dus de Después Oude de en la het Nieuwe última Testament. profecía de Malaquías Na de laatste profetie van Malachi. y antes de que apareciera Juan En voordat Johannes el Bautista de doper opstond. con una palabra de arrepentimiento. Met een woord van bekering. Algunos de ustedes lo encuentran en su Biblia porque hay una página en blanco En een paar vind je in je Bijbel. Het is een witte entre el Antiguo y bladzijde. el Nuevo Tussen Testamento. de Oude en het Nieuwe Testament. Aunque usted la cruce, la pase tan solo en segundos, Ondanks dat hij alleen maar naar de es tweede un gaat. periodo que duró 400 Het is años. een periode die ongeveer 400 jaar heeft geduurd. No visión, Geen visie. no profeta, Geen profeet. no palabra de Dios. Geen woord van God. Un tiempo de ceguera y sequedad espiritual. Een tijd van geestelijke Bueno, en droogte. ese tiempo Dus in dat tijd se levantaron los fariseos. stonden de fariseeën Era el op. movimiento religioso más estricto. Het was de meest strikte Era religieuze el beweging. movimiento religioso Het was de religieuze beweging más celoso. die jaloerse was. Sin embargo, Waarschijnlijk. fueron ellos precisamente Precies hun was los het. principales opositores De grootste del tegenstander waren. Señor y de la obra de Cristo. Van de Heer Jezus en van het werk van Jezus. La oposición muchas veces viene de las personas menos esperadas, De tegenstand komt vaak van de mensen waarvan je het de minst quienes verwacht. nosotros esperaríamos Van wie wij zouden verwachten ayuda, dat hij ons zou helpen, consuelo, dat hij troost zou geven, apoyo. dat hij steun zou Muchas krijgen. veces son esas mismas personas Vaak zijn het diezelfde los personen, principales opositores. de grootste tegenstanders. ¿Le parece conocido? Komt dat je bekend voor? A veces esperamos la comprensión en la familia. Soms verwachten we begrip in de familie. Nuestra familia, Onze familie, nuestros mejores amigos, onze beste vrienden, nuestros conocidos, onze bekenden, nuestros profesores. onze leraren. Esperamos palabras de elogio. We verwachten een woord van Apoyo. eer, steun. Cuando usted se levanta con un sueño, Wanneer je opstaat met een droom, parece que las personas menos oportunas, het lijkt alsof de meest gunstige o mensen, sea, las personas de las que usted espera apoyo, of de mensen waarvan je verwacht dat je son steun los que se krijgt, encargan de querer die ervoor zorgen matar tu propio sueño. om je droom kapot te maken. ¿Le parece conocido? Komt dat je bekend voor? Hello. Hallo? ¿Le parece conocido? Komt dat je bekend voor? Fueron los hermanos de José los que le echaron a él en el pozo Het waren de broers van Jozef die hem in de put gooiden. y luego le vendieron. En daarna verkochten ze hem. Fueron ellos los que planearon matarle. En degene die een plan heeft gemaakt om hem te vermoorden. Usted me dirá, pastor, todavía mi familia no ha procurado matarme. Ik kan zeggen, voorganger, tot nu toe heeft mijn familie niet geprobeerd mij te vermoorden. La familia, De familie, los amigos de vrienden y muchas veces en vaak los mismos hermanos de la iglesia. dezelfde broeders en zusters van de gemeente.
en vez de estimularnos, In plaats van ons te stimuleren, pueden convertirse en los principales opositores. kunnen ze veranderen in de grootste tegenstander van ons. Pero no solamente Maar niet alleen la oposición muchas veces se levantan de las personas menos esperadas, staat de tegenstander over de minst verwachte mensen, sino que también las oposiciones se levantan en el tiempo menos esperado. maar ze staan ook in de minst verwachte tijd. Parecen sorpresivos. Het lijkt verrassend. Porque mire el texto, Maar kijk de tekst. dice que Jesús le dijo, extiende tu mano, Die zegt, Jezus zegt, strek je y hand su uit. mano fue restaurada. En zijn hand werd hersteld. ¿Sabe usted qué tiempo estaba viviendo el Señor? Weet je welke tijd de Heer Jezus aan het leven Un was? tiempo glorioso, Een glorieuze tijd. un tiempo de milagros, Een tijd van wonderen. un tiempo de unción Een sobrenatural. tijd van bovennatuurlijke salving. El ministerio de Cristo De bediening van Jezus, estaba tomando más fuerza, die was meer kracht más aan het fama, krijgen. Meer bekendheid. más avance. Meer vooruitgang. Y en el momento menos oportuno En op het meest verwachte moment se levanta esta resistencia. stond deze tegenstand op. ¿No le ha pasado a usted que parece que va todo bien Is het niet wel eens overkomen? Het lijkt alsof alles y goed de ging. En repente plotseling sucede algo que le quiere robar todo el gozo? gebeurt er iets wat je alle blijdschap wil afpakken. Así son las oposiciones. Zo zijn de tegenstand. En los momentos menos oportunos. En de minst verwachte De las momenten. personas menos esperadas Van de minst verwachte personen en el tiempo menos esperado. en de minst verwachte tijd. Cuando Jesús empezaba a acercarse más a su misión, Toen Jezus dichter bij zijn ya missie Jesús kwam, había empezado a hablar de que sería entregado, Jezus begon al te praten dat hij overhandigd zou worden. se levanta Toen stond esta resistencia. deze tegenstand op. Pero número 3, Maar nummer 3, no solamente viene de las personas menos esperadas, wordt alleen van en de el minst tiempo verwachte menos esperado, mensen en de minst verwachte sino que tijd. también se levantan con una gravedad inesperada. Maar het staat ook met een grote Es decir, que la situación era sumamente delicada. probleem. Dus deze was een zeer ingewikkelde probleem. El texto dice en el libro de Marcos, De tekst zegt in het boek van Marcus, en el libro de Lucas que hemos leído, het boek van dice, Lucas wat we gelezen hebben, y die ellos zegt, se llenaron de furor. ze vulden zich met boosheid. Los fariseos y los escribas se enojaron. De fariseeën en de schriftgeleerden die werden boos. Ahora ellos no lo tomaron muy suave. Nou, ze hebben niet heel rustig genomen. Lucas dice, Lucas zegt, y que hablaban entre sí qué podían hacer contra Jesús. en ze hebben onderling gesproken wat ze tegen Jezus konden Pero doen. Marcos no solo dice qué podían hacer contra Jesús, Maar Marcus zegt niet alleen wat ze tegen Jezus konden sino que doen. Marcos dice Maar Marcus zei que consultaron a los herodianos. O sea, dat ze el contact hebben genomen ejército de Herodes. met de leger van Herodes. Y dice, En hij zegt, y planificaron matarle. en ze hebben een plan gemaakt om hem te vermoorden. Hablaron entre sí. Ze hebben tegen elkaar gesproken. Señores, es inconcebible. Heer, het is El movimiento religioso de religieuze beweging. ahora se une a un grupo de gentiles, Die sluit zich niet aan bij de paganos, goddelozen. los que eran espirituales, Degenen die geestelijk waren. se unen Die sluit zich aan a los paganos aan de goddelozen. para destruir al Señor. Om de Heer te vernietigen. Mire que cuán grave era la situación. Kijk hoe gevaarlijk de situatie was. Jesús Jezus, estaba seriamente en aprietos. die was serieus in verdrukking. Había venido con una misión de Dios. Die is met de missie van God gekomen. Tenía el respaldo divino de Dios. Die had de hemelse steun van God. Milagros, Wonderen, sanidades. genezingen. El poder de Dios estaba sobre De él. kracht van God was over hem. Pero aún a él se le levantó oposición. Maar zelfs tegen hem is er opstand ¿Qué gestaan. espera usted? Wat verwacht u? ¿Que las puertas se le abrirán de par en par? Dat de deuren aan beide kanten open zal slaan? ¿Que el enemigo le cederá el terreno? Dat de vijand jou het stuk grond zal ¿Que geven? será fácil? En dat het makkelijk zal ¿Que zijn? no demandará esfuerzo? Dat er geen inzet ¿Que no gevraagd tendrá wordt que van jou? sudar? Dat u niet hoeft te ¿Que zweten? no se necesita compromiso? Dat u geen verplichting nodig hebt? Está equivocado. Je vergist je. Todo
los que quieren lograr algo serio en la vida, Iedereen die todos los iets que in quieren hun leven cumplir bereiken, el propósito de Dios iedereen en het doel su van God vida, wil bereiken in hun todos los que leven, sueñan con llevar a cabo su misión, iedereen die hun missie wil verwerkelijken, tendrán que enfrentar die oposición. moeten tegenstand Necesitarán bieden. quemar sus Ze barcos. moeten hun schepen verbranden. Necesitarán seguir Ze adelante. moeten door kunnen gaan. Cerrar todas las puertas de escape. Alle uitvluchtwegen Nunca sluiten, ceder. nooit opgeven, Aunque muchas veces tenga que costarle la vida. omdat u soms je leven Habrá moet alguien que kosten. entienda de lo que le estoy hablando Is er en iemand esta die tarde. begrijpt waar ik het vanmiddag over heb? Estoy hablando a un grupo de hermanos y de hermanas en esta Ik spreek tarde een groep broers en zusters que vanmiddag entienden que tienen un llamado de parte de Dios, die begrijpen dat ze een roep hebben que van no God, están en este lugar por dat ze coincidencia, niet toevallig in deze plaats que zijn. no ha sido un error Dat er del geen piloto fout- que le trajo hasta este país, Dat geen fout is dat hun naar dit land heeft gebracht. ni tampoco de la madre que le parió. Of van de moeder die hun ter Ha wereld heeft sido gebracht. por error, ha sido por equivocación, Het is door een fout, door een vergissing. sino que usted está aquí con un propósito. Maar je bent hier met Y een cuando doel. hablo de aquí no me refiero necesariamente en este En lugar wanneer ni ik en het este hier país. heb, refer ik niet Me naar deze refiero a que plaats of usted land, vive maar dat je leeft porque tiene un propósito que omdat je een cumplir. doel hebt in je leven. Porque usted no es un error. Want je bent geen fout. Que usted tiene una misión Je que hebt een cumplir. missie die je moet verwerkelijken. Que sería vergonzoso, lamentable que no lo entienda. Dat is jammer genoeg schaamteloos dat je niet begrijpt. Gentes que desisten tan fácilmente Mensen die cuando makkelijk encuentran opgeven cualquier tipo de Wanneer ze resistencia. werken tegenstand ook krijgen. Hello. Hallo? Hermano, ¿qué le ha pasado? Broeder, wat is hier gebeurd? Tengo que no le veo en la iglesia. Ik ga niet naar de ¿Qué ha gemeente. pasado con usted? Wat is met je gebeurd? Es que no me saludaron. Het is omdat ze me niet gegroet hebben. Hello. Hallo? Es que no me miraron bien. Het is omdat ze Alguien niet me miró blij con naar mala me cara keken. y por eso Ze hebben yo he met een lelijk abandonado el propósito de Dios Ze hebben para met mi een lelijk vida. gezicht gekeken. Yo Daarom he heb ik het doel van preferido God irme al achter me gelaten. mundo Ik ging liever antes de que wereld resistirme dan tegenstand te bieden. a rendirme. In plaats van me over te geven. Yo creo que a todos nosotros Ik geloof dat we allemaal hemos tenido que enfrentar resistencia y oposición. tegenstand en oppositie Pero aan déjame moeten decirte. inventeren. Maar ik moet je wat zeggen. Si quieres cumplir el propósito de Dios, Als de doel van God wil verwerkelijken, tienes que enfrentar oposición. dan moet je tegenstand het hoofd bieden. Permítanme decirles algo. Sta mij toe u iets te zeggen. La oposición De tegenstand, solo servirá die zal alleen maar dienen para empujarte om jou te a duwen cumplir el plan y el propósito de om Dios. het plan en de doel van God te verwerkelijken. ¿Sabe usted lo que fueron estos opositores del Señor Jesucristo? Weet je wie deze tegenstanders Fueron waren? Tegen Jezus? marionetas en las manos de Dios. Ze waren marionetten in de handen van God. Porque la oposición que se levantó, Maar de tegenstand die la opstond, resistencia del diablo, de tegenstand van de duivel, los rumores del enemigo, de rumor van tan de solo vijand, empujaron al Señor Jesucristo die duwde alleen de Heer Jezus. a avanzar, Om vooruitgang a te boeken. acelerarse en el cumplimiento del propósito de Dios. Om zich te versnellen in de verwerking Déjame van het doel decirte van que God. la oposición que encuentres en el camino, la resistencia que encuentres en el camino, solo te va a hacer más fuerte, solo te va a habilitar, solo va a desarrollar en tu vida la destreza, la fe y el carácter necesario para llevar a cabo el sueño de Dios en tu vida. Hay alguien que entienda de lo que le estoy hablando. Quema tus barcos, cierra las puertas de escape. La resistencia solo acelera Die versnelt alleen el maar. cumplimiento de la misión de Dios para De tu vida. verwerkelijking van het doel van God Levante voor su je mano y leven. dele la gloria al Hef Señor je en armen esta omhoog, geef de tarde. glorie aan de Heer vanmiddag. Si tienes oposición, no te rindas. Als je tegenstand hebt, geef je Si niet op. encuentras resistencia, no te Als je rindas. weerstand krijgt, geef niet op. El diablo es una marioneta en las manos de De duivel Dios. is een marionet in de handen van Tus God. enemigos solo son una marioneta en las manos de Jouw vijand is alleen Dios. maar een marionet in de handen El van Señor God. te está empujando. El Señor te está acelerando. El Señor tan solo está activando el propósito de Dios en tu vida para que te formes, para que formes el carácter que necesitas formar. Porque el reino de Dios solo es para los valientes y los valientes son los que lo arrebatan. Alguien puede decir amén. Kan iemand amen zeggen? Aleluya. Halleluja!
Pero el segundo punto es, Maar het tweede punt is, ¿cómo debemos enfrentar la oposición? hoe moeten we de tegenstand het hoofd bieden? Te he dicho lo que la oposición es. Ik zeg je wat de tegenstand is. La oposición De aparece tegenstand de verschijnt las personas menos van esperadas, de mensen waarvan je niet verwacht. en el tiempo menos En de esperado meest verwachte tijd. y en la gravedad En o de la forma menos op esperada. de meest verwachte manier. Pero no te quiero dejar ahí. Maar ik blijf niet alleen daar. Ya te he dicho que la oposición te va a empujar. Ik heb je al gezegd, de tegenstand zal je Los voortduwen. problemas te van a De acelerar. problemen zal je versnellen. Los problemas te van a llevar a buscar una medida para seguir De adelante. problemen zullen ervoor zorgen dat je een middel gaat zoeken om door te kunnen Pero gaan. permíteme enseñarte cómo debes enfrentar la Maar ik zal je oposición. even uitleggen hoe je de tegenstand het hoofd moet bieden. Permítame leerle lo que hizo el Señor Jesucristo. Sta me u toe voor te lezen wat de Heer Jezus gedaan heeft. Dice el texto. De tekst zegt, En aquellos días. gene dag, ¿En cuáles días? in welke dagen? En los días en que se había acrecentado la oposición. In de dagen dat de tegenstand En el tiempo toegenomen que was. había crecido In de tijd los enemigos del Señor. dat de vijanden van de Heer En el gegroeid tiempo que waren. los escribas y los fariseos se unieron a los herodianos In de tijd dat de schriftgeleerden en de fariseeën para zich matar al aansloten bij de Señor goddelozen Jesucristo. om de Heer Jezus te En vermoorden. esos días, In die dagen dice el texto, de tekst zegt que el Señor subió al monte. dat de Heer naar de berg ging. ¿A qué? Wat ging hij daar doen? A orar. Om te bidden. ¿Y sabe usted qué tiempo oró? En weet je hoe lang hij gebeden had? Dice el texto. De tekst zegt. Y pasó la noche En hij bracht orando de nacht door a bidden Dios. tot God. Pasó toda la noche Hij bracht de hele nacht door orando a Dios. bidden tot God. O sea, Of, mientras mayor oposición, hoe groter de tegenstand, más oración. meer gebeden. Mientras mayores son los problemas, Hoe groter de problemen, es el tiempo de orar más. is het tijd om meer te Es el tiempo de bidden. buscar Het más. is tijd om meer te zoeken naar Es God. el tiempo de estar más en la Het is presencia de tijd om Dios. meer in de aanwezigheid van God te zijn. La gente tiende, Mensen zijn eens gewend, cuando las cosas no surgen, no suceden como uno desea que wanneer de suceda. zaken niet gebeuren zoals ze wensen dat het gebeurt, Y eso parece suceder muy frecuentemente. en het lijkt dat het vaak gebeurt. ¿Cuántas veces suceden las cosas como usted esperaba? Hoe vaak gebeuren de dingen zoals je verwacht? ¿Cuántas veces tiene usted que estar haciendo llamadas para que le depositen el dinero que ha estado esperando? Hoe vaak moet je bellen zodat er geld gestort wordt waar je op wacht? Hello. Hallo? ¿Cuántas veces ha tenido que llamar para que le llegue esa carta del abogado? Hoe vaak had je moeten bellen zodat die brief van de advocaat naar je toe Esa komt? carta del banco. Dat bankbrief, Esa cita del médico. het afspraak van de dokter. Aunque le hayan dicho en una semana, Of zie je gezegd las binnen een cosas no week, siempre suceden como uno lo espera. er gebeurt niet altijd zoals iemand verwacht. ¿Sabe usted lo que hace el Señor? Weet je wat de Heer doet? A mayor oposición, Grote a tegenstand, mayor problema, grote a mayor problemen, resistencia, grotere tegenstand, mayor oración, grotere, meer más gebeden, búsqueda con Dios, meer eenheid más met God, santidad, meer más heiligheid, compromiso, meer más verplichting, dedicación. meer toewijding. Hello. Hallo? Así se debe enfrentar la oposición. Zo moeten we de tegenstand het hoofd aanbieden. Así se debe enfrentar la Zo oposición. moeten we omgaan met tegenstand. Cuando las cosas se ponen más Wanneer difíciles, de zaken moeilijker worden, es el tiempo no de menguar, is het niet tijd om No de op te ceder. geven. no de rendirse. Om je op te geven. Es el tiempo de buscar más a Dios. Het is de tijd om meer naar God Es te el tiempo zoeken. de orar Het más. is de tijd om meer te Es el bidden. tiempo de respaldarlo con el ayuno. Het is de tijd om het te Es steunen el met tiempo de levantarse vasten. también de madrugada. om middernacht Es el wakker te tiempo de worden. orar cuando se va a la Het escuela is tijd om te bidden wanneer je o naar al school gaat. trabajo. Of naar het Es el werk. tiempo de buscar a Dios en la Het is tarde. tijd om God te zoeken 's Es el middags. tiempo de orar a tiempo y fuera de Het is tijd om tiempo. te bidden in Es binnentijd el en tiempo de buiten orar tijd. sin cesar. Het is tijd om te bidden zonder Es el tiempo de oponthoud. buscar a Dios. Het is tijd om God te zoeken. Así lo enfrentó el Señor. Zo heeft de Heer het de hoofd ¿Estás aangeboden. desmotivado? Ben je gedemotiveerd? ¿Estás desanimado? Heb je geen animo meer? Usted no sabe en el momento que se puede presentar Je weet niet het moment die zou kunnen la voordoen. resistencia del enemigo. De tegenstand van de vijand. Pero no importa cuál sea la Maar het situación. maakt niet uit wat de situatie is. Si algo tienes que hacer, Als iets moet es zijn, buscar más de Dios. is dat je meer Es naar orar God moet más de zoeken. Dios. Is dat je meer moet gaan bidden tot God. Permíteme enseñarte Sta mij u te leren cómo desarrollar un espíritu de oración. hoe een geest van gebed te ontwikkelen. Alguien dijo, Iemand zei, un señor llamado Aristóteles, de heer die Aristoteles heet, ese matemático, filósofo, Hij was een filosoof, médico wiskundige. griego, een Griekse... dijo, el hombre es todo lo que hace. En de man
El hombre es todo lo De que mens hace. is alles wat hij doet. La excelencia no es un acto, Excellentie is geen gebaar, sino un hábito. maar een gewoonte. El hombre es todo lo que hace. De mens is alles wat hij doet. Así que la excelencia no es un acto Dus aislado, excellentie is geen gebaar ocasional, die soms gebeurt esporádico. of sporadisch gebeurt. No, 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 no. Nee, La excelencia no es un acto, excellentie is geen gebaar, es un hábito. het is een gewoonte. Me llamó mucho la atención Mijn aandacht wordt heel erg getrokken cuando un señor hace un análisis wanneer een analyse doet acerca de los japoneses. over de Japanners. Se tiene la idea de que los japoneses son más inteligentes que todos Ze hebben het idee todas dat las de otras Japanners razas. intelligent zijn dan de andere rassen. Y él como japonés, nacido en Colombia, En hij als Japanner geboren in Colombia, dice, no es así. hij zei dat is niet zo. Pero el japonés tiene un proverbio que dice, Maar de Japanner heeft een spreekwoord la die zegt, disciplina vence la inteligencia. de discipline overwint de intelligentie. Al final, Aan het eind, la disciplina discipline vencerá la inteligencia. overwint intelligentie. Dice que el primer día que él llegó a Japón Hij zei de eerste dag toen hij in Japan y le aankwam, mandaron a la escuela, en stuurde hem naar school, el de padres japoneses, nacido en Colombia, van ouders die Japanners zijn, geboren in sin Colombia, dominar el japonés, zonder Japanners goed te se sentó beheersen. en la última silla. Hij ging in de laatste stoel zitten. Él esperaba que todos los niños estuvieran sentaditos, Hij verwachtte dat alle kinderen zouden zitten, disciplinados, organizados. gedisciplineerd, georganiseerd. Y dice que no. Hij zei nee. Estaban tirando papeles, Ze waren formulier aan het vullen, estaban gritando, ze waren aan het gillen, se subían a las sillas, Gingen op de stoelen brincaban zitten. como él. ze sprongen als hem. Dice él, y eso fue un gozo para mí, En hij zei dat was een blijdschap voor mij. porque entonces entendí que eran igualitos que yo. Maar toen begreep ik dat ze gelijk waren als ik. Pero tan solo entró el profesor, Maar de leraar kwam al binnen, silencio total, totale stilte. todos los niños en sus Alle kinderen sillas. op hun stoel. Y a partir de ahí, En vanaf toen, todo pareció mecánico. alles leek mechanisch. Al final, Aan het eind la disciplina vencerá la inteligencia. heeft de discipline de intelligentie overwonnen. ¿Inventaron los japoneses el auto? De Japanners hebben de auto uitgevonden? No. Nee. Pero ¿de dónde viene la Honda, Maar waar komt Kawasaki, de Honda, Kawasaki vandaan? Daihatsu. Hyundai, creo que viene de Corea? Daar gooi je- ¿Inventaron el televisor? Hebben ze tv uitgevonden? ¿Pero de dónde es la Sony? Maar waar komt Sony vandaan? Hello. Hallo? Ellos no inventan nada. Ze hebben niks Pero tienen una uitgevonden. disciplina tal Maar ze hebben zodanige que luego discipline superan a los inventores. dat ze de uitvinders overtroffen. Al final la disciplina vencerá la inteligencia. Aan het einde, discipline overwint de intelligentie. Lo que tenemos que hacer entonces Wat we dan moeten doen es crear un espíritu de oración. is een geest van gebed te Es ontwikkelen. crear un estilo de vida de oración. Een levensstijl te creëren van gebed. Entender de que somos espíritus. Begrijpen dat we geesten zijn. El mundo espiritual precede al mundo material. Het geestelijke wereld gaat de materiële wereld vooraf. Usted no es materia. Je bent geen Usted es materie. espíritu que Je vive en un bent cuerpo. geest die in een lichaam leeft. Usted no viene a la iglesia a tener una experiencia espiritual. Je komt niet naar de kerk om een geestelijke ervaring te Usted es un krijgen. espíritu que está teniendo una experiencia terrenal durante bent- todo el tiempo que vive en la tierra. Een geest die een aardse ervaring heeft Lo gedurende al die espiritual tijd es die hier op primero. aarde heeft. Het geest was No es ervoor. cuestión de religión. Het is een kwestie van religie. Es entender cómo funciona Het is begrijpen hoe todo el mundo. de hele wereld Así functioneert. que yo necesito desarrollar un espíritu de oración. Dus ik moet een geest van Un gebed hábito de ontwikkelen. oración. Een gewoonte om te Yo bidden. necesito ser diestro porque la oración Ik me moet va a de- abrir puertas. Ik moet door kunnen gaan, want het gebed zal deuren voor me openmaken. Siembra un pensamiento Zaait een y vas a gedachte cosechar un acto. en zal een Siembras un acto act y vas a cosechar un oosten. hábito. Zaait een Siembras un act en zal een hábito. gewoonte oosten. Y vas a cosechar un carácter. Zaait een gewoonte, zal een Siembras karakter un oosten. carácter Zaait een y karakter vas a cosechar tu destino. en zal je toekomst Alguien puede oosten. decir amén.
Kan je maar amen Te lo zeggen? voy a repetir. Ik zal overnieuw Siembras un herhalen. pensamiento Zaait de y vas a gedachte. cosechar un acto. En je zal iets Siembras un acto y vas a cosechar un hábito. en je zal gewoonte Siembras un krijgen. hábito Zaait de y vas a gewoonte. cosechar un En je zal carácter. karakter oogsten. Siembras un carácter Zaait de karakter. y vas a cosechar tu En je destino. toekomst oogsten. Hay gente que son fracasadas porque no tienen disciplina. Er zijn mensen die mislukken Hay omdat gente ze que son discipline unos hebben. fracasados y nunca van a lograr Er zijn nada mensen die mislukken omdat nooit porque iets no zullen tienen bereiken. carácter. Want ze hebben geen karakter. Hay gente que tienen Er zijn mensen die talento, talenten hebben, pero no tienen maar ze disciplina. hebben geen discipline. El talento, el don les queda grande. De talent en de gaven die blijven te groot. Y uno dice, qué desperdicio. Een paar zeggen, wat een verkwisting. Si yo tuviera lo que ese tiene, Als ik zou hebben wat hij of zij yo no had, estaría acá. hoe zou het hier zijn? Hello. Dele un codazo al que está a su lado y dígale, siembra un carácter Duw er geen naast je. para que coseches tu destino. Zaait de karakter, zodat je je toekomst kan oosten. Para cosechar o para formar un hábito o un carácter, Om een gewoonte of een karakter te vormen, necesitamos tres elementos importantes. hebben we 3 belangrijke elementen nodig. Número uno, Nummer 1, el conocimiento. de kennis. El conocimiento nos habla del por qué. De kennis spreekt ons van waarvoor. ¿Por qué debo de orar? Waarom moet ik bidden? ¿Por qué? Waarom? Conocimiento. Kennis. Segundo, Ten tweede, actitud houding o capacidad. of kennis. No solamente entiendo, conozco por qué debo de orar, Niet alleen weet ik of begrijp waarom ik moet bidden, sino que también sé el cómo orar. maar ook hoe te bidden. La palabra de Dios dice que muchos oran Het woord van God zegt, velen y bidden, no reciben maar die ontvangen niet. porque no saben orar. Want ze weten niet te Han bidden. pasado un año, Het jaar is voorbij gegaan. 5 años, 5 jaar is voorbij 10 gegaan. años 10 jaar is voorbij gegaan. orando Biddend. y han estado repitiendo los mismos errores del primer año. En ze waren steeds dezelfde fout aan het herhalen van het eerste jaar. Y por más que se le enseñe, En hoe vaak ze ook geleerd worden, siguen cometiendo los mismos errores. ze blijven dezelfde fout Los herhalen. mismos errores. Dezelfde fouten. ¿Ha conocido usted algún alumno Heb je wel eens een leerling gekend que haya ido por 10 años a la escuela die gedurende 10 jaar naar school ging y está en el primer curso? en zit nog steeds in het eerste jaar? No, ¿verdad? Nee, hè? Pero en la iglesia encontramos mucha gente Maar in de gemeente que han komen heel veel estado mensen por tegen 10 años, die gedurende 10 por jaar, 15 años, gedurende 15 por jaar 20 años de 20 en la jaar, misma iglesia en dezelfde y todavía kerk, están en el nivel 1. en zijn nog steeds op niveau 1. Hello. Hallo? No solo necesitamos saber por qué orar, sino que tengo que conocer el cómo orar. Ik moet alleen weten waarom bidden, maar ook hoe te bidden. Mucha gente viene de la iglesia tradicional, Veel mensen komen van traditionele de la kerken, iglesia van popular. populaire gemeenten. Y aunque vienen al evangelio, Omdat ze zich aunque bekennen han in het nacido de evangelie, nuevo, omdat ze overnieuw aunque han geboren zijn, recibido la naturaleza, omdat ze de natuur hebben el ontvangen. bautismo en el Espíritu De doop Santo, in de Heilige Geest, la naturaleza de Het Cristo, natuur van Jezus. tienen la revelación de la palabra Ze de hebben de Dios, openbaring van het woord van tienen la God. unción del Ze hebben Espíritu de Santo zalm van de sobre sus Heilige Geest over hun vidas, leven. siguen Ze orando blijven bidden con letanía como lo hacían en la iglesia popular. met steeds herhalingen zoals ze in de populaire gemeente doen. Siguen orando de la misma manera. Ze blijven op dezelfde manier bidden. ¿Saben qué? Weet je wat? No reciben nada. Ze ontvangen niets. Hello. Hallo? ¿Ha visto usted cómo oraba el Señor Jesucristo? Heb je gezien hoe de Heer Jezus bad? El Señor Jesucristo siempre glorificó al Padre, De Heer Jezus maakt eerst de Vader groot, pero hizo uso de la autoridad que Dios le dio. maar hij maakt gebruik van de autoriteit die God hem gaf. Permítame definirle lo que es la oración. Ik zal even definiëren wat gebed Y is. se la voy a definir Als ik ga definiëren, desde los niveles más elementales, vanaf de meest basis como se lo niveau, enseñan a los niños. zoals ze aan de kinderen leren. Número 1, Nummer 1, orar es bidden is hablar con Dios. met God praten. Es una verdad, Het is een waarheid, pero no encierra toda la verdad. maar er zit niet alle waarheid No in nos begrepen. revela todo el potencial de la Die oración. openbaren ons niet alle kracht van het gebed. Esa definición se le enseña a los niños Die definitie wordt aan kinderen geleerd. y está bien a su nivel. En het is goed voor hun niveau. Pero la oración es Maar- más que hablar con Dios. Maar het gebed is meer dan alleen met God praten. La oración Het gebed no solo es hablar con Dios, is niet alleen met God sino praten, es también captar la atención maar de is Dios. ook de aandacht van God La oración trekken. es tener
intimidad con Gebed is Dios. intimiteit hebben met God. Es necesario Het is noodzakelijk que cuando usted ore, dat wanneer je bidt, usted capte la atención je de de Dios. aandacht van God trekt. Dios incline su oído para God escucharle. richt zijn gehoor naar jou toe Como om jou Dios te dijo a horen. Salomón, ahora estarán atentos mis ojos Zoals God in Salomon y zei, mis nu oídos zijn mijn ogen en mijn a la oren oración de este pueblo. klaar Cada vez que oren, voor het gebed van deze cada volk vez te que Dios bidden. cierra los cielos, Elke keer als de cada hemel vez que gesloten haya wordt, maldición, elke keer als er een vloek cada is, vez que haya pecado elke keer als er zonde y is, se ore desde este lugar, mis ojos estarán atentos. en er wordt gebeden van Mis deze oídos plaats, estarán mijn ogen en mijn atentos gehoor zullen a la attent zijn oración de este pueblo. naar het gebed van deze Bueno, volk. de eso trata la oración. Maar daar gaat het Pero gebed ¿cuántas om. veces usted ha orado Hoe vaak heb je y gebeden? parece una letanía, Het lijkt een steeds parece una herhaling. invocación, Het lijkt een geroep. parece un rito Het lijkt een donde no ritueel hay emoción, waar geen donde emotie su is, corazón no está allí, waar je hart niet donde daar usted is, no siente la unción del Espíritu de salve Santo, de Heilige Geest niet donde voelt. usted no capta, waar je niet no trekt recibe por fe lo que ha pedido. of de geloof ontvangt wat je gevraagd hebt. Así que orar Dus no solo bidden es hablar con Dios, is niet alleen praten met God. orar es tener intimidad con Dios. Bidden is de Orar es intimiteit hebben met captar God. la atención Is de de Dios. aandacht van God trekken. La oración hace que Dios escuche Het gebed zodat God hoort cuando se ora correctamente. wanneer je correct bidt. Hello, Hallo, ¿están aquí? zijn jullie hier aanwezig? Si se duerme, hermano, no hay ningún problema. Als je slaapt is er geen enkele probleem, Yo voy broeders. a seguir predicando. Ik zal doorgaan met preken. Cierre sus ojitos, Sluit je que oogjes. no hay nada más delicioso Er is niets que heerlijker dormir escuchando la palabra de Dios. dan slapen luisteren naar het woord Denle van un God. aplauso al Señor. Geef een stevig applaus aan de Heer. Permítame ir un paso más adelante. Sta mij todavía. toe om nog een stap vooruit te gaan. La oración Het gebed es un derecho legal is een legale recht que el hombre da a Dios. dat de mens aan Me God escuchó geeft. bien. No dije que Dios le da al hombre. Ik zeg niet dat God He aan de dicho mens que geeft. Dios Ik zeg God le ha dado al hombre la autoridad. heeft de mens autoriteit De gegeven. Dios es el poder. Van God is de kracht. De Dios es el poder. Van God is de Pero kracht. la autoridad se la entregó al hombre. Maar de autoriteit heeft hij aan de Cuando mens dijo gegeven. Dios en el principio, Door God in het begin hagamos al hombre a nuestra imagen y semejanza y señoré. zei, we gaan de mens maken voor ons beeld en gelijkenis. ¿Quién En wie zal señorearía? regeren? Wie zal regeren? El hombre. De mens. Si Dios hubiese estado involucrado en el señoreo de la tierra, Als God verwikkeld was in de regering van de wereld, hubiera dicho, y señoriemos. dan zou hij zeggen, we zullen samen regeren. Présteme cuidado, por favor. Let even op mij Que aquí es alstublieft. donde mucha gente tropieza. Hier struiken heel veel mensen. El diablo les engaña haciéndole creer que es noble el De duivel pensamiento, beliegt hun door hun te denken dat het que nederig es is, dit humilde el gedachte, pensamiento. dat dit gedachte nederig is. Pero como siempre he dicho, Maar zoals ik altijd gezegd heb, si mi hijo a los 10, a los 12 o a los 15 años als mijn zoon met 10, 12 of todavía no 15 se jaar sabe vestir, zich niet weet aan te kleden, si mi hijo no se sabe cambiar, als mijn zoon zich niet weet si mi zich hijo om todavía te no sabe kleden, comer a esa edad, als hij niet weet hoe hij moet eten op zo'n leeftijd, es preocupación para mí. dat is een grote zorg voor Porque mij. yo como padre digo, mi hijo no es normal. Maar ik als vader wil zeggen, mijn kind is Mi niet hijo normaal. tiene 10 años Mijn kind is 10 jaar oud y aún en ik kan nog steeds no niet sabe vestirse. aankleden. Mi hijo tiene 15 años, Mijn kind is 20 15 jaar, años 20 jaar oud. y aún no sabe ducharse, no En die sabe weet zich lavarse niet te los douchen. dientes Die weet zijn tanden niet te poetsen. o no sabe comer. Of die weet niet hoe die moet eten. ¿No es de preocupación para usted? Mag dat je toch zorgen? ¿Y cómo cree usted que Dios puede verle cuando usted todavía a los 5, a los 10 o a los 15 años en el Evangelio? Hoe geloof je dat God naar je kijkt als je 15 of 15 jaar in de evangelie zit? Cuando va a orar por un enfermo, Wanneer je gaat dice, bidden voor een zieke, Padre, dan zeg je, Vader, si es tu als voluntad het uw wil que is, se sane. dat hij geneest. Hello. Hallo? ¿Cómo cree usted que Dios se siente cuando usted va a orar por Hoe alguien denk en je dat God zich necesidad? voelt als je gaat bidden voor iemand die in nood verkeert? Y usted le dice, Padre, te pido En je zegt, Vader, ik vraag je que tú lo sanes. dat je hem of haar geneest. ¿Le parece conocido? Komt dat je bekend voor? A ver, ¿cuándo Jesús oró diciendo, Padre, te pido que lo sanes? Kijk eens wanneer Jezus gebeden zou hebben om te vragen, Vader, ik vraag je dat je hem of haar geneest. ¿Ha visto usted en alguna experiencia a Jesús pidiéndole al Padre, Padre, libera a este del demonio? Heb je een bepaalde ervaring gezien waar Jezus zei,
Vader, bevrijd deze van een demon. ¿Verdad que no? Het is toch niet zo? Usted recuerda cuando Kun je herinneren? resucitó a Lázaro. Toen hij Lazarus deed opstaan uit de dood. Y le busco una experiencia porque allí se dirigió primero al Padre. Hij zoekt ervaring, want daarin is zich eerst aan Le zijn dijo, vader. Padre, te doy gracias que siempre me escuchas. Hij zegt, Vader, ik dank dat u me altijd hoort. Pero no le dijo, Padre, te pido que resucites a Lázaro. Maar hij zei niet, Vader, ik vraag dat Lazarus uit de dood doet opstaan. Sino que Jesucristo dijo, Lázaro, Maar je zei, Lazarus, ven fuera. kom naar ¿Y buiten. sabe usted por qué llamó a Lázaro? En weet je waarom hij Lazarus Porque si riep? tan solo dice, ven fuera, Maar hij alleen zei, todos kom los que naar estaban buiten. muertos se hubiesen resucitado. Iedereen die dood Así was, que le dijo a zou todos los que opgestaan están zijn. muertos, quédense ahí. Dus iedereen die Pero dood a was, Lázaro, blijf ven. daar. Maar Lazarus, ¿Y sabe kom usted hier lo que toe. sucedió? En weet je wat toen Que gebeurde? Lázaro salió. Lazarus kwam naar buiten. Usted ha visto cuando Jesús encomienda a sus discípulos. Je hebt gezien toen Le Jezus dijo, de discipelen id zei, y predicad el evangelio. ga en predik de Le dijo, evangelie. sanen ustedes a los Hij zei, enfermos. genees jullie de zieken. Resuciten a los Doe muertos. de doden opstaan. Liberten a los cautivos. Bevrijd de gevangenen. Liberten a los endemoniados. Bevrijd de bezetenen. Prediquen el evangelio del reino. Predik het evangelie van het koninkrijk. De eso está hablando. Daar spreekt Eso es hij. oración. Dat is gebed. Vayan y sánenlo ustedes. Ga en genoeg Como genees cuando jullie. los discípulos dijeron, Señor, Zo toen de discipelen zeiden, despide a la multitud. Heere, stuur de menigte Esta weg. gente está hambrienta. Deze- ¿Sabe usted lo que le dijo el Señor? Deze mensen zijn hongerig. Weet je wat de Denle Heer zei? ustedes de comer. Deze zei, geef jullie hen te Denle eten. ustedes de Geef comer. jullie hen te eten. Hello. Hallo? ¿Habrá alguien que me está entendiendo? Is er iemand hier die mij begrijpt? ¿Habrá alguien que me está entendiendo? Is en er este iemand hier lugar? die mij begrijpt? Cuando se levante la oposición, Wanneer de tegenstand opstaat, es el tiempo de buscar más a dan is Dios. het tijd om meer naar God te zoeken. Así que tenemos que desarrollar un espíritu de Dus we oración moeten een geest van gebed para que ontwikkelen. nosotros conozcamos Zodat cómo wij- podemos hacer que las cosas imposibles se vuelvan Zodat we posibles, weten hoe de onmogelijke que dingen las mogelijk cosas worden. difíciles se vuelvan Hoe de fáciles, moeilijke dingen makkelijk worden. que las cosas invisibles se vuelvan De visibles, onzichtbare dingen zichtbaar worden. porque eso es la oración. Want dat is het ¿Sabe gebed. usted que es la oración? Weet je wat gebed is? Es un periodo de creación. Het is een periode Es van un schepping. tiempo donde nosotros hacemos que lo invisible se vuelva En tijd dat visible, we zorgen dat het onzichtbare zichtbaar que wordt. lo natural Dat se natuurlijke vuelva sobrenatural o lo sobrenatural se vuelva en natural. het bovennatuurlijke natuurlijk wordt. La oración Het gebed es un tiempo para crear, is een tijd om te para scheppen. activar en el mundo Om de espiritual, geestelijke weer te para sanar al activeren. enfermo, Om de zieke te pero hacerlo genezen. desde la autoridad que Dios le ha delegado a cada hijo de él. We kunnen het geven vanuit de autoriteit die God aan elk van zijn kinderen gegeven heeft. No haciendo que la autoridad que Dios le ha dado Niet ervoor zorgen dat de autoriteit die God je gegeven hebt, carezca de poder. zonder kracht is. Usted nunca sabe dónde la va a necesitar. Je weet nooit wat je nodig zouden hebben. Hoy cuando veníamos Vandaag toen we kwamen en el vuelo, met de vlucht. algunos dijeron, nunca había volado en un avión que se estremeciera tanto. Een paar zeiden, ik heb nooit in een vliegtuig gevlogen die zo aan het schudden was. Y fue verdad. En het is zo. El avión se inclinó de un lado, Een vliegtuig ging naar de se kant inclinó del otro, en dan weer aan de andere kant over. pareció caer en un vacío. Het leek alsof de leegte terecht kwam. Escuché el grito de una mujer Ik hoorde een gegil van een vrouw. y entonces escuché a la pastora orando, te ordeno vientos que cesen. En toen hoorde ik de voorgangster bidden, ik gebied je wind dat Eso je es autoridad. stil. Enmudece. Dat is autoriteit. Había un hombre Blijf alto, stil. fuerte, Er was een grote sterke man. que empezó a insultar al piloto. Él creía que era cosa de piloto. Hij begon de piloot uit te schelden. Ik dacht dat de piloot was. Pero la gente estaba atemorizada. Maar de mensen waren angstig. Y la pastora ordenando a los vientos. En de voorgangster gebood de Tengo que winden. llegar hoy a Bruselas. We moeten nu in Brussel Te doy una aankomen. palabra. Ik geef je een woord. Profetizo. Ik profeteer. Declaro. Ik verklaar. Abro las puertas. Ik open de deuren. Yo voy a llegar a tierra. Ik zal op No aarde importa terechtkomen. cuánta tempestad Maar haya. hoeveel slechte weer er No is. importa cuánta turbulencia haya. Maakt uit hoeveel He dicho que turbulentie voy a er is. llegar a tierra. Ik zeg, ik zal Porque op soy aarde komen. eterno hasta que el propósito de Dios en mi vida se Maar ik ben cumpla. eeuwig tot het doel van Porque God no me werkelijkheid wordt in mijn atemorizo leven. bajo nada ni nadie. Ik laat me niet afschrikken Voy door a het niet cumplir of el niemand. propósito de Dat Dios. het doel van God verwerkelijken.
¿Cuántos lo creen? Hoeveel Se geloven atreve a dat? decirlo al que está a su lado. Soy eterno hasta que el propósito de Dios en mi vida se cumpla. Yo estaré en esta tierra. Yo no voy a ceder. Mientras yo esté acá y mi tiempo no se haya cumplido y el propósito de Dios yo no lo haya llevado a cabo, hasta que no vea con mis propios ojos que la obra que Dios me ha encomendado en mis manos yo la haya terminado. Yo no voy a ceder. Yo no voy a rendir. Yo no voy a retroceder. He dicho que he quemado los barcos. He cerrado las puertas de escape. Yo voy a quedar aquí firme. Aunque la turbulencia, aunque la resistencia se haga más fuerte. Aunque puedan tener consejos con algunos e intenten quitarme la vida, he dicho que yo voy a permanecer firme sin retroceder. Hay alguien que puede decir amén en este lugar. Aleluya. Pero le voy a decir algo más. Maar ik zou nog maar idee zeggen. No solamente es necesario saber por qué debo de orar, Het is niet alleen nodig om te Ni weten waarom ik cómo ga debo bidden de of orar. hoe ik ga bidden sino oro. als ik niet bid. ¿Cuánta gente Hoeveel ha leído mensen todos los libros de guerra We espiritual, hebben alle boeken van geestelijke strijd actos gelezen, proféticos, profetische gebaren. van a todos los seminarios, Ze gaan naar alle seminars. compran los CDs, los cassettes, Ze kopen de cd's en de cassettes, pero no oran? maar ze bidden niet. Así que es necesario tener el conocimiento. ¿Por qué debo de orar? Dus het is zaak om de kennis te hebben waarom zou ik bidden. Tener la capacidad, ¿cómo debo de hacerlo? De capaciteit hoe ik het moet doen. Lo voy a hacer con autoridad. Ik zou het moeten doen met Voy a autoriteit. crear por la Ik zou palabra. gaan scheppen met het woord. Voy a declararlo y voy a verlo con mis ojos. Ik zal verklaren en zien met mijn ogen. Pero no solamente me voy a detener ahí, Ik zal niet alleen daarbij sino blijven, que también mi voluntad. maar ook mijn wil. Hay que quererlo. Je moet het willen. Hay que hacerlo. Je moet het doen. Hay que pasar tiempo. Je moet tijd doorbrengen. Aunque sepas el por qué y el cómo, Omdat je weet het si waarom no en oras, hoe. no te sirve para nada. Als je niet bidt, is het nergens goed voor. Alguien puede decir amén en Kan je este iemand lugar. amen zeggen? Hay que orar. Er moet gebeden worden. ¿Sabe usted por qué? En weet je waarom? Porque cuando el Señor pasó toda la madrugada orando, Toen de Heer Jezus de hele nacht aan het ¿sabe bidden usted lo que was, sucedió? Después de haber pasado toda la noche, toen hij de hele nacht la oposición se había acrecentado. gebeden had, de tegenstand Jesús is meer conocía los geworden. pensamientos de ellos. Jezus kende hun gedachten. Sabían que estaban planeando quitarle la vida. Hij wist dat ze veel plan waren om zijn Así que leven el weg te Señor halen. sube al Dus de monte Heer ging naar de de berg. noche, In de pasa nacht. toda la madrugada orando Hij bracht de hele nacht door bidden. y al amanecer En in de ochtend desciende ging hij naar beneden. y escogió un grupo de hombres. En hij koos een groep mannen. ¿Sabe lo que hizo la oración? Weet je wat het gebed deed? Le reveló Het openbaarde hem. puertas nuevas, Nieuwe deuren. ideas nuevas, Nieuwe ideeën. proyectos nuevos, Nieuwe projecten. nuevos caminos, Nieuwe wegen. soluciones. Oplossingen. Hello. Hallo? ¿Se ha dado cuenta usted que cuando usted más tiempo pasa con Dios le surgen ideas nuevas? Is je opgevallen wanneer je meer tijd met God Cosas que nieuwe ideeën parecían que krijgt? estaban ahí, pero usted no las veía. Zaken die lijken alsof het daar Pero waren, maar después de dat estar zag en je la niet. presencia de Dios, Ze kunnen voor es aanwezig como van si God un velo zijn. le fuera quitado de sus Het ojos. lijkt alsof er een scherm voor je ogen weggehaald wordt. Como Agar cuando fue enviada fuera con Ismael, Zoals Hagar, toen hij weggestuurd werd met Ismaël. que pensaban que iban a morir en el desierto. Ze dachten dat ze zouden sterven in de Dice que woestijn. ella puso al muchacho para no verlo cuando muriera. En wordt gezegd, heeft de jongen Y se zodanig fue geplaatst dat hij zou lejos. zien wanneer zij Entonces stierf. Dios le habló Toen sprak y God le tot dio hem. una promesa. En die gaf haar een belofte. Y cuando ella abrió sus ojos, Toen zij haar ogen opende, había un pozo que empezó a botar agua. Mi pregunta was een es, bron die water ging vloeien. Deed vloeien. ¿ese pozo Ik vraag me af, dat put. apareció cuando Dios le habló Is het verzet toen o God ese pozo haar estuvo sprak? todo el tiempo Of was die en el bron de mismo hele lugar? tijd op dezelfde plek? No se la compliquen mucho. Je hoeft je niet Estuvo tegenwicht. todo el Is er niet te ingewikkeld tiempo maken. ahí. Het was de hele tijd al daar. ¿Cuántas puertas
Hoeveel deuren están abiertas para ti zijn open voor y jou tú no las ves? en je ziet het niet? ¿Cuántos caminos? Hoeveel wegen, ¿Cuántos planes? hoeveel plannen, ¿Cuántas estrategias? hoeveel strategieën, ¿Cuántas hoeveel bendiciones? zegeningen, ¿Cuántas bendiciones he dicho? hoeveel zegeningen heb He ik dicho gezegd? cuántas Ik bendiciones zeg hoeveel zegeningen retenidas die que tegengehouden zijn, aún no han sido desatadas, die nog niet pero que ontbonden están zijn. ahí para ti Maar ze zijn daar y voor tú jou. no las ves Maar je y ziet het tú les niet. pasas por el lado En je gaat ernaast viviendo en voorbij. necesidad. Leef in Cuánta nood. provisión, Zoveel voorziening. cuánta salud de Dios Zoveel para tu gezondheid vida van God voor je y leven. tú sin verla. En jij zonder ¿Sabes te por zien. qué no la En ves? weet je waarom we die zien? Porque solamente son reveladas por el Espíritu Santo. Want ze worden alleen geopenbaard Y door de son Heilige reveladas Geest. cuando estás en comunión con En worden Dios. geopenbaard wanneer je eenheid Por hebt eso met fue God. que la oración Daarom het gebed le reveló a Cristo Openbaarde una Jezus estrategia, un camino een strategie, nuevo. een nieuwe weg. Sigue adelante. Ga door. Sigue adelante. Ga door. Por muy grande que fue la oposición, Hoe groot de tegenstander ook mag zijn, Jesús Jezus nunca dejó de hacer heeft nooit opgehouden lo que estaba haciendo. wat hij aan het doen was.